banyak mana itu ublay, banyak mana itu ublay belum mesin. Tidak jadi bagaimana itu bagaimana harga mesin baca bersisa. Kuntang aku baru amas, kamu pun bau kalau jika dingin sepau ublay. Jika ingin beli pasak jauh kisah harga mau beli mau kondek jepi kena kuai ke sekitrai namun beli bapia kuai ke sekitrai gelong ke jindong om ke jinsai gelong ke jindong om ke jinsai namun kita menyebeli jepi Himlong yung lay, hunay piyamane, yagi play ball piyamane, yagi astarat. Piyas na lay, yagi toy masin, namagata uglay, namagata magkin, ngayong lay ng bawamas, uwagong no, ngay si, ngay ben, yagi toy niyang nopi. Bangun semua setia yang ingin saya mengerpang kau ging. Kita kalau dibor, dibawa masuk rendi ke jadu nesel. Nama kata aku dibawa ini, ke kubor doa masa negede, bagi jingman play ke jadu nesel. Kalau ke jingman, bata jingman kenal. Yang bikin melebrai jauh itu kebalang yuk kum kebalang hape yang kami kasih berjentia yang kebublai untuk kumulwa ipat balang minumi keberadaan lelil bagi misundri ipat kondor elki melaji yang kejam-kejam dan kebentar ini nengestek lakon kemal ini yuk Thomas Jones upalang minum dari Pulauan banai tiada kejadian, naga bentar banai kejadian sendiri yang ada lagi. Nanti barang lagi, yo niatnya daun cat, habis sendiri lagi jomi. Kenal di barang lagi, ucap udah tiada jomi bisnis lagi barang. Bikin sekri play jomim Tantang bikin Bikin sekri kebentang Bikin kebalang Yokin mojok kebentang Hakmat jom play Jika pemurah mekremi tadi Bukti barang ngilang jom kebalang Bidang kikon jom kebalang Bidang kikri jom kebalang Kibasun sewa Kibasun Kepun sama hangi itu kederi itu dalam kebal, kebajuan, perempuan, perempuan pasti nasukiah, bagi yang sakit dari itu ini bukan tangis. Sibur di perempuan ini, sibur di bimbang itu ini, iba keren kunta hanya kisir di por. Bagi ini sembilan belas jami, kilau suka berkenal. Nomor mulai, lesei donat neng jami kau kenalam. Lesei donat neng jami kau kenalam. Oh, kita lesei berne hari kau kenalam. Indah ini, apa bukti? Yesi berne hari ini. Nama tetapi wan ini jami kau. Kita gelong tapi juga tolong diberi. Nai di parkong ini ngakwa batong hangat di bapak. Ya lagi kadangi kongkin ngelam di bapak. Lagi ya pikung di parkong ini. Bagi namanya lakai bagi jing sakri belai di jengi. Bagi jing mana belai di jengi. Namang belai di jika. Lakren dan bawa masuk. Ngai si Ben, jadi kawan yang lebih bangun sebab setiap hari bersih.
எனக்கு சொன்னா ஐயோ இயோபு அபகபாய் ஹகிலியாவு பாரோ வலன கோன் கஜிங்கோ கஜிங்யான் உன்னை ஐயோ இயோபு பகபலான் கஜிங்கி கலனன் ரோய் ஹகிலியாவு பாரோ கந்தம் கிடி சக்தி கோ